Queen Naomi is really furious because right now, the Oloris don put am inside tight spot. So na up to her now to open her eyes, make she find out how she wan take comot for this problem. Make she find out how she wan take comot for this situation, because this situation now fit give am gbas gbos, and that gbas gbos wey she wan enter so, e go mean am every single thing wey she get. I mean, when I mean everything, I mean every single thing wey she get. And e be like say Queen Naomi now no wan take this fall. But na time for you to open your eyes, see the real truth. Time for you to open your eyes, see wetin dey go on, so you go fit stop am. Because nobody in their right senses go wan drop their children because of one silly fight wey four people or seven people dey fight. E no go dey happen at all at all. You no go fit even hear am anywhere. But now na the opportunity for Queen Naomi, because if she feel say nothing dey go in for her, make she open her eyes, see the real truth about everything wey dey go on. Because if e continue like that, nobody at all go gree wan stay with am, because dem go know say, ah, see how this woman dey behave. So if she go fit drop her child, wetin she go fit do with others? You know, kind of thoughts go dey run through people head, and na no be wetin dem want be that. Dem want everybody wey be say dem dey around am, make everybody dey happy with wetin she dey do. Make everybody dey happy with wetin she dey do. And as e be now, Queen Naomi don make choice, and she gats make am, make e dey happy for herself. She gats make sure say everything go well for her too, because if e no go well, e go be problem. And if problem start, nobody at all go fit finish am. Not even a single person go fit finish am at all. So make dem open eyes now, make dem see wetin dey go on. Because if e start, make we no pray for downfall o. Make we just pray say things go go well, well, well. So guys, good morning, good afternoon, and good evening, depending on when and where you are actually watching us from. This is Royal Updates TV, where we bring you top gist from the entertainment industry and also from the Ooni of Ife Palace. Right now, Queen Naomi don go visit Ifa priest, as the river goddess don direct am. Because as e be so, e be like say nothing go go well for her. As e be so, e be like say all of the problems wey be say she don dey avoid, na im dey come meet am so. As e be, nothing again wey she want pass all of these things, because now she don dey feel say people wey dey around her na im dey cause this problem. People wey dey around am na im dey cause this problem. And na so, because without this Oloris help, who know wetin she fit do by herself? Who know the kind of problem wey be say she fit solve all by herself? Because now dem don see say, ah, Queen Naomi don dey weak. Queen Naomi no go fit do anything. Queen Naomi no go fit step up the way she dey step up again. So dem gats use am against am. Dem gats strong arm am against wetin dey go on. All of a sudden now, dem don see wetin dem fit use. Queen Naomi now don dey angry, and na wetin dem want. Dem wan make Queen Naomi dey angry, make she make very wrong decision wey go cost am everything for this her life. Na wetin dem want be that. Apart from that, there is nothing again. Because if you see life wey the Oloris dey live, no be life wey be say even you yourself go fit acknowledge. No be that kind of life at all. And na why dem wan bring Queen Naomi down. Because dem know say Queen Naomi pass am. Dem know say Queen Naomi pass dem. So instead of dem make dem agree, dem dey find way wey be say Queen Naomi go take fall. As you see so, Queen Naomi no dey for any fall at all at all. Wetin she wan do, she go do am. And she go do am in peace, not in pieces. She go do am complete. Nobody go fit come her matter come dey complain. Because she now don go through too many things for her to dey here. So she no fit even plan of losing it at all at all. That one na the last thing wey fit happen to her. Now she don go meet with Ifa priest, as the river goddess advise am concerning Tadenikawo. Because the matter be say, if the Oloris don talk say na Tadenikawo dem wan use, and all of them don take an oath say yes, dem don collect oath from the river gods, wey be say dem go meet Tadenikawo so, e don finish o. But the thing be say, a way dey out. And as the river goddess don talk, it's either the Oloris themselves disagree or Queen Naomi hand over Tadenikawo. Nothing apart from that wey she fit do. Nothing at all apart from that wey she fit do. Because if she starts to dey carry the matter for her head now, plenty people go go down. And no be wetin she dey find be that. She no dey find make any of her family member or anybody go down at all at all. Wetin she dey look for na make everybody wey dey with am, make dem dey happy. Make all of them dey happy. She no want anybody make e face any trouble. She no want any drama from anybody at all. And na the kind of life wey Queen Naomi dey live. Whether these Oloris like am or dem no like am, the thing be say she dey always dey come up when be say dem need am the most. And na wetin she don prove for how many years now, without relent, without saying no, this thing no fit happen, without complaining to anybody at all. E no dey obvious say Queen Naomi dey try help everybody, and still, wetin dem see am as? Dem see am as one Olori wey no even like them at all. Dem see am as one Olori wey fit bring too many problems. Dem see am as one Olori wey fit bring all of the things wey be say dey their life come back. Na so dem see Queen Naomi. Apart from that, dem no see Queen Naomi anyhow at all. Dem just dey feel say Queen Naomi go bring problem come the palace, which Queen Naomi never even try bring, which Queen Naomi never even stand up say yes, na all this type of things she dey find. Maybe say she go hurt Olori, she go do this, she go do that. She never talk anything of such, and yet blame still dey enter her head. So wetin this woman wan do again wey be say she go free herself? Because apart from wetin she dey do, nothing again don happen. Nothing again don go on wey be say she wan try save the Oloris, e no work. The Oloris suppose dey use their number 6. This na the time for all of them to use am, because she no fit dey fail all of a sudden like that. E better make everybody stand up, make dem start to dey talk wetin dey go on o. Because if this thing start now, none of them go dey happy say Queen Naomi dey do this thing. And they too sef dey know. All of them know say they no go dey happy say Queen Naomi dey do this thing. So make dem stand up for the truth. Nothing wey dem dey find again. Nothing wey Queen Naomi dey find again. Because if Queen Naomi don see this truth, none of them go get mind talk wetin dem dey talk for open. None of them go get mind talk wetin dem dey talk for front. Dem feel say all of these things dey behind closed doors, and dem no know the real truth. Na wetin the problem be this. Dem no know the real truth. Dem feel say, well, okay, everything go go well, this and this go well, everything. No. The thing be say make you open your eyes, see reality before you start to dey talk. Because if you start to dey talk before all these things start to dey kick in, e go be problem for you and everybody wey dey around. So you gats know wetin you fit do to help the situation first before you go in. And thank God say these people even stand up, talk the main thing wey we say Queen Naomi suppose do. Because without that, Queen Naomi go dey very, very lost, and e go create enmity between her and Ooni. And no be wetin Ooni want be that. Na the last thing wey be say Ooni want be that. So in as much as he want am for am, make he find way around am, because problem wey go start, e go pass all of this thing. So guys, don't forget to like, share and subscribe, and don't forget to drop your comments down at the comment section.